Hi everyone, welcome back to my channel. So moi la family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo koina. Bishi manu moike ticket tu kiman piece sell hoise, kiman piece bachi kena ase, aro kita lucky draw aro update hobo koina moike hudi thaka pra, aro update dibi koa pra, moi aro video banai ase. Hoile bi tu noha age te, etu update nida age te, kunba manu tyre laga kam kuribole mon ase, tyre repairing khan kure na, puncture khan bana laga, etu lagi ase ekta shop te. So etu pra apni khan etu te kam kuribole mon ase koile toh, apni tyre la kam jana ase koile toh, description te, I mean, phone number dibo, apni tate contact kuri kena, location khan hudi kena, aro kun jate kinika salary khan ase, apni khan hudibo paribo koina janai di ase. Etu pra description te number dibo, takhan tyre bana la mechanic lagi ase, etu pra apni khan contact kuribo koina janai di ase. Aro moi logote moi total ticket 1 pra loi kena 800 piece banaise music laga. Tate drum ase, acoustic guitar, trans acoustic guitar, aro etu keyboard, Yamaha la keyboard ase, ena hoina ukulele aro ena khan di kena ase, Black Parrot la acoustic guitar khan etu khan di kena ase. So apni khan etu laga video apni khan details lo janibole ase koile toh kuri kena link description te dibo, apni khan tate jai kena first video sabo paribo. Aro ticket la dam toh only 150 hi ase, aro kiman bachi kena ase koile toh ami khan 800 banate 400 already sold out hoise, aro 400 bachi kena ase koina janai di ase. Etu pra kita etu 400 olop, ami khan aro tate pura total 800 hoile bi, 700 hoile bi sold out hoise koile toh ami khan lucky kita date hobo apni khan ke inform kuri dibo koina janai di ase. Aro live bi ami la YouTube channel te telecast hobo koina janai di ase. Etu pra apni khan para tak video tu share kuri dibi. Kunba music khan bhal lagi thaka na, music khan morom kuri thaka khan ke apni khan pass kuri dibo mon, apni khan tahan ke video tu share kuri dibi. Aro apni jodi etu channel te notun ase koile toh tate apni aro subscribe kuri dibi aro share kuri dibi koina janai di ase. Aro kunba manu moike hudi ase, etu prize jitise koile toh poisa dibo nai, poisa dibo nai etu koi thake. Ami khan actually saman karne eman dibole thaka. Hoile bi ami khan aro saman tu bikai na wholesale te eman kinibo lage. To apni khan just lagi ase koile toh eman wholesale price te, apni khan wholesale price la dam tu apni khan ke dibo pare. Nohole bi apni khan olop bhal margin pra bikabole ase, pai kena olop bhal pra dibole ase koile toh customer bi ami khan bisari dibo koina janai di ase. And apni khan morom pra etu fat video tu apni khan share kuri dibi, aro kunba lobole mon thakise koile toh, aro kunba manu toh piche te lobo koi kena thaka khan bi bishi ase. Etu pra moi request kuri ase, apni piche te lobole ase koile toh aro time jai thakibo. Etu pra apni khan fat fat loi lobi, ena kurina loi kena, ena hoise koile ticket toh joldi sold out hoi jabo koina janai di ase. Aro apni ekjon manu pra apni tinjon bi, tinta bi lobo pare, pasta bi lobo pare, 10ta bi lobo pare de. Eku limit nai, apni khan lobo pare koina janai di ase. Aro ticket toh only 150 rupees hi ase. So apni khan description aro eman ticket la ase number dibo, tate pra apni khan contact kuribi. Aro 7 to 800 laga majo te khali tinta, tinta serial number hi bachi kena ase koina janai di ase de. Thank you so much.